Abang Ical. Satu, one, two, three, four. Hati-hati. Tunggang langgang beko. Den bae manjek batang karambia ko nak, ha. Batang karambia balumuik-lumuik, dek Makson bacaliak juo. Lah den timbang nan patuik-patuik, nan gapuak tu sadang marando. Oke, Wati dipersilakan menyumbangkan tumbang-tumbang ubinya yang terbaik. Tumbang baa ko? Tak yes dah tu. Santiang lo nak ambo ko, Pak, Pak. Adiak Wati tu lai marando dek Pak, cek. Babisiak ko santa ko. Iyo kan minantu yo Pak Irong, cak. Oke. Saba-saba, beko dimintak nomor tarompanyo beko nan, yo. Oke. Kembali bersama kami, Bayau Musik, bersama Saluang Tigo Luak dari Batusangka untuk menghibur dunsanak di siko untuk kaduo kalinyo. Untuang-untuang bisuak kalau lai ado jodoh untuk katigo kali, kaampek kali kami kamari. Dan diliput basamo YouTuber kito, Bhinneka Pro. Insya Allah bisuak dunsanak bisa kito caliak bisuak di YouTube-nyo Bhinneka Pro. Pasti apak-apak, uni-uni, uda-uda, pasti ado di situ bisuak. Pasti disorotnyo bisuak tu. Lalayo dari Batusangka kami kamari manghibur urang di siko kan lai sanang. Malam kini ko. Siang. Ndak jadi tepuk tangan doh. Ulang baliak. Ndak buliah duduak dapek. Tarapotu di bawah. Kanai kasua baru urang. Ko sepatu baru dah. Baru, tong potang. Oh, sepatu baru atau? Iyo, sepatu baru. Tapi abang boleh ndak? Oke, lanjut, naiak ralnyo baliak. Ndak siang, ndak malam, ndak siang. Caliaklah Makson malam kini. La ilaha illallah, malam ni baru. Lah sasek denai mandendangkan, hanyo lah jaleh siang. Awak badendang baa dek malam juo basabuik kini ko. Oh, itu efek diak sadang marando. Rancak balaki sudah iko. Ko ndak nan bujang bia nan tuo, nan gapuak tu ka untuak ambo ndak basalimuik. Angek juo dunsanak ei. Lanjut, DJ. Agiah kali dah. Hei. Cari suami, jangan sembarang pria. Cari sabantuak Makson, patuah. Ha. Oke, lanjut. Iyo, sabantuak Makson itu. Sauak, capuak, kanyang, tabubuah, payah mancari. Tagakkan. sayang, alah babini ciek lai. Alah batahun dinantikan, namun udang indak kunjuang tibo, ka rantau urang den turuikan. Mungkin bahagia awak lah sudah iko. Bersama DJ Eris, Eristar. Dah, buliah duduak dah. Buliah duduak. Bu. Ka pasa, kini ka pasa, ka pasa, ari lah sanjo. Manyasa, awak manyasa, manyasa, awak jadinyo. Jikok den tahu kaki ka luko, indak den lalu dalam parak. Jikok den tahu hati taluko, eloklah dulu, indak den ambiak udak anak. Runduak-runduak paratian, mandanga kaba barito, barito nan dari rantau. Uda den cinto, alah babebek ciek lai. Agi Eristar. Hek, se, ai, hek. Ka pasa, kini ka pasa, ka pasa, ari lah sanjo. Manyasa, awak manyasa, manyasa kamudiannyo. Jikok den tahu kaki taluko, indak masuak ka dalam pasa. Jikok den tahu hati taluko, eloklah dulu, ai uda, awak bapisah. Runduak-runduak paratian, mandanga kaba barito, barito nan dari rantau. Uda dicinto, kini lah mamukia janji. Alah batahun den nanti, den nanti jo saba hati, pabilo uda ka pulang kini. Ka manjando, ai uda den sampai mati. Ya, terima kasih. Ya, kembali saya hadirkan buat teman saya. Siapa namanya, Da? Oke. Oh, nanti turun dulu nanti. Ado, oh, lagu permintaan dari apak kito tadi. Iko birang jo kamasan tu, Kak.